Nazi inkonzo, abanye bathi inkonzo lena ayedlula inkonzo, abanye bathi inkonzo lena ayedlula inkonzo. Awukodwa wingcwele nyazilezulu abizela inkantolo kwakhosanywa kuwe. Awukodwa wingcwele nyazilezulu abizela inkantolo kwakhosanywa kuwe. Awumisebenzi yabonakala abizela inkantolo kwakhosanywa kuwe. Hey khulana khula kancane nongakubona nozakhona. Abanye bathi inkonzo lena esileza inkonzo, umsebenzi yabonakala abizela inkantolo kwakhothanywa kuwe. Umsebenzi yabonakala abizela inkantolo kwakhothanywa kuwe. Abanye bathi inkonzo lena esileza inkonzo, khulana khula kancane nongakubona. Engikhuza wemaphekula namhlanje usuku besabatha. Engikhuza wemaphekula ucisha leyo mlilo. Nyathi kwasa beyibangisa abakwabo beyibeka amabala njengoyise noyise mkhulu. Dizamshini ezawuqathaqatha eCape Town zazinemaphele dilike emqadini. Inkosi evunywa amakhosi eyifundazwe ivunywa uDondi inkosi yaseZimbabwe kwathi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni sangoma esingabonwanga myeko nangenyoka sibonakale ngemsebenzi. Kwatatazela inhliziyo kwabamnyama bempisholo kwathi abahlaze bovu inyongo kwathi sangoma ngakunhloboni ungenyanga. Kwaye kwatatazela abampisholo kwathi sangoma ngakunhloboni ungenyanga ungaphathi mandawane. Kwaye kwaphendula abamhlophe kwathi shembu indlela shembe is the way. Kwaye kwalilizela ingudungudu yathi khula thingo lenkosazane khula thingo lenkosazane. Zongolozela abantu ngonyazi ndabengathandi ukuyifakaza ifakazwe zihlwele. Sihayise enkonzo evunywe izihlahla notshani umkhathi wangenela ngenkulu inhlokomo. Dobodobho amagama abantu engabuzonana kusawuli. Jikijela umhlaba ngengcwele ziwezomzinyathi zayithokozela abasemholweni bahlale manzonzwana njengabemukayo nje besaba izulu eladuma phezu kwamatabetuku. Labanyala labathathamba abanenhlanhla abaneshobolo bevula icephu sebenyukulwe benjengomncinzi ehlane yokufuza. Khothi wequmca zacaleka zakhubhazela imile njengamabutho. Abantu bangakaseme sithoseleni kwamafununudu wengeda wakithi ehlabamkhosi. Ihlabamkhosi ehlekise ngendlunkulu isemanzini. Ikhombe engayizivela ikhombe ephalamende njengophakisi. Balima ngamakhanda phansi njengabeswela amagebe. Khombo nezigqonyathela ngezawakhe. Mlunguzwe ntaba zasentabana. Thandwa amanxiwa njengembuya bathwa. Inkosi ethandwa amakhosi ivunwe inkosi yasobuka neyasemaqadini. Inkosi ezondwe ngabakwabo njengoyisemkhulu wayo uBhombela isitimela samaxoxo. Ikudlankudlane egudla izintaba zomkhambathi. Kwaye kwakhala otikoloshe bathi kube nathi singabantu. Ngabe sesiyakholwa amathi inhliziyo zethu imafakafaka. Uswazi lukamaphambo lapha izazi kwelasenanda laphambo ofihlise levana. Utshani njengoba ubhavale kudlakithe ekuphakameni ehlabe ezinye emantshobeni. Uphela ngezezulu unobatshazwa ubatshazwe izizwe zonke. Uvunywe uSolomon kaDinizulu wavunywa uSobhuza kwelaseswazini wavunywa uKing George kwelaseNgilandi. Umphathi wesagilasi sinye ushaya ikhombe eyibili kanye nomkakhe uGloria intombi yasemawotani ubafazi namadoda bemhlabanela bethi ngeke azalibuse uyothi ngalibusa sofulathelela sebhambayi silibhekise enyakatho siyofuna izazi ezazi umuthi wabe kuxoshwe ngawo lo muthi awusebenzanga lutho ngalwezide zenyanga yezulu ayilingani nezabasemhlabeni bathi bayezelula zaze zaphelela odini lomhlaba nguwe wedwa owehle emazulwini wazoba umuntu ebantwini uzibathethelele babasanka zembethi izulu nomhlaba ingqungqulu emaphikabanzi imangalela ndaba kayibethi iyabhakela ifesane nenkulu inkinga banga uyadela wena wabona ikuzikhiphana amakhizane eyakithi yaphuma yaqholosha eyakithi yaphuma ibhabhabele njengebecela impilo. Umgadli kakhethi ngoba nakosaziwa usegadlini umkhonto abazwe emazulwini ubaze wonke inhliziyo nosokhamzela. Nkosi yamakhosi.